أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аб гӀемерал суалал ругелъул, имам лъица толевил абураб кӀалъаялда тӀасан гьеб суалазе жаваб кьолаго, дие бицине бокьун буго къокъго гьаниб жаниб. Шамилил районалъул имамлъун вукӀана дидаса цеве ГӀусман-хӀажи. Гьесда хадув живго муфтиги вачӀун Шамилил районалда, ХӀебда мажгиталда жанив рузман къоялъ живго муфтияс имамлъун тана дун. 15-гӀан соналъ гьабуралъул дицаги Шамилил районалъул имамлъи. Дие гъоб гьабизе бигьаяб букӀана, щай дида цебе мисал бихьизабун букӀана ГӀусман-хӀажияс, дица лъикӀабги квешабги гьес гьабулеб дида бихьун букӀана, гьесда цадахъ рукӀаралъул дир мугӀалим ГӀусман-хӀажиясда гьикъун, гьабулаан кинабго гьабулеб жоги. Нижеца имам толеб къагӀида букӀана, дица дун Шамил районалъул имамлъун тараб мехалъ, росулъ имам толаан гьадин. Росулъ имам вугищ, гьечӀищани цӀехолаан росдал гӀадамазда. Гъоз абула, жидер имам вуго. ЛъугӀана, тӀоба Аллагь кӀалъай букӀунароан. Цоязда абулаан, жидер имамги гьечӀо, жидер цо имам тезе къваригӀунгулан рачӀунаан, рачӀараб мехалъ гъозда абулаан, нужерго росдал чӀахӀиял чагӀиги данделъи. Нужерго росдал лъикӀаб квешаб бичӀчӀулел, росдал цо гӀакълуги дандбалел чагӀиги данделъи, элги данделъун нужерго санагӀат бугев чи те. Гьанже рачӀунаан цо-цоял жидее имам къваригӀун вугилан. Нижеца валагьизеги валагьун гъосда абулаан, гьале гьав чи вуха нижер рахъалдасан вугев чи, гьав чи теха нужерго имамлъун. Ги абунги ритӀун унаан, жоцо жидерго имамги толаан. Цо-цоял рачӀунаан гьев имам тезе мун вачӀине бокьилаанин абун. Дун вачӀине бокьилин абураб мехалъ, дун росулъеги щун, росулъ ругел дол чӀахӀиял чагӀи данде гьарулаан дица цин. Яги гъобго къоялъ, яги цебесеб къоялъ ине кӀун росулъ цо дозда цӀехолаан. Кинал чагӀи, вац, росулъ гӀадлу-тадбиралъул, лъикӀаб квешаб дандбалел чагӀи, щал чагӀи. Данде гьарула эл чагӀиги, эл чагӀазда абулаан, кин гьабиле, щиб гьабиле. Дозда дандги бан, доз малъухъе кин гьабилин гьикъизе гьикъун рузманалда, инеги ун рузманалда гъоз гьарараб мехалъ, инеги ун гъозул гьариялда рекъон, гъол чӀахӀиял чагӀазда дандги бан, росулъ имамги толаан. Гьеб къагӀида букӀана нижер Шамил районалда имамлъун хӀалтӀулеб заманалъ росабалъ имамзаби теялъул къагӀида. Цониги бакӀалда инеги ун, хӀаллица гьав имамги вукӀине ккола, цадахъ гӀолохъабиги рачун, гьав имам тезеги ккола, гьав имамги вукӀине кколайилан абун нижеца гьеб хӀалтӀиги гьабичӀо. Гьединаб къагӀидаялъ шаргӀалда гьабизеги бегьуларо. ЖамагӀаталъе вокьичӀев имам цеве вукӀинеги бегьуларо. Гьединаб къагӀидаялъ гӀадамазеги бокьичӀого, хӀалги гьабун, гӀолохъабиги рачун толел чагӀи рукӀунаро дибирзаби, жамагӀаталда цере чагӀи. Щай гурунани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис буго, Абу Умамат, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс бицараб. Гъос абулев гьадин, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم. Лъабго чи вугила жидер как жидер бетӀералдаса тӀаде борхуларебил абулеб жо. Гьелъул магӀна ккола, ай къабул гьабулареб, Аллагьасде бахунареб бугила, жидер как бараб как Аллагьасде бахунареб, къабул гьабулареб лъабго чи вугила. ТӀоцевесев: العبد الآبق حتى يرجع, лъутарав лагъ, ихтиярги гьечӀого, жинда тӀад вугев сайидас тӀалаб гьабизе кколев, сайидасул ихтияралда гъоркь вугев лагъ, лъутарав лагъ вуго тӀадвуссинегӀан. КӀиабилев вуго: وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط. ЧӀужугӀаданила жинца жиндир сордо рогьунеб, жиндаса росги жинда ццин бахъун ругеб хӀалалъ. Гьаб абулеб буго: «وإمام قوم», къавмалда цебе лъугьун как балев чи, «وهم له كارهون», эзда эв риххунги вукӀаго. Гьеб хӀадис буго Тирмизияс бицараб хӀадис. ГӀадамаздаги риххун цев вахъарав чи, гьев чи Аллагьас как къабул гьабуларев чи вугилан абун аварагас бицараб хӀадисги букӀаго, гьединаб къагӀидаялъ хӀалица гӀолохъабиги рачун, гӀадамалги тӀаде тӀамун, гьав чи нужер имам вукӀине кколилан, гьеб къагӀидаялъ ниж имамлъун ругел заманалъ нижеца цониги росулъ имам течӀо. Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъун бичӀчӀизе, элда нахъги рилълъине, мекъаб мекъаблъунги бихьизе, элдасаги рикӀкӀалъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.